สวัสดีครับ Nyob zoo yog. Hais ib lo lus Thaib rau nej sawv daws สวัสดีครับ. Nyob zoo no. Hi, how are you? Ok. Ua Vajtswv tsaug uas hnub no kuv tau muab Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws sib cog kawm. Mostly lossis peb cov ntseeg sawv daws nej paub hais tias thaum twg yog kuv qhia ces kuv pheej xav qhia txog dab tsi ntau yom. Yog ua cas kuv thiaj xav qhia txog txoj kev uas peb yuav tsum qhia txoj moo zoo? Rau qhov Tswv Yexus yog tus hais kom peb yuav tsum qhia txoj moo zoo na. Vajtswv txoj lus peb nyeem, Vajtswv txoj lus, a tsaa Paulus yog ib tug uas hais heev kom peb yuav tsum nco ntsoov qhia Vajtswv txoj moo zoo. Yog li ntawd kuv tsis tshua xav qhia txog peb kev ua neej ntawm txoj kev ntseeg, rau qhov peb twb ntseeg Vajtswv los ntev lawm, es peb tseem xij yuav qhia kev ua neej ua tus dab tsi ntxiv thiab yom. Tej ntawd yog elementary teaching lawm, yog kev qhia uas tej yam uas peb twb kawm dhau los lawm, sawv daws twb ua neej los lawm. Yog li ntawd, ib yam kuv pom peb xij tsis ua mas yog kev qhia Vajtswv txoj moo zoo no mas kuj tsis ua tiag tiag li na. Tej uas nej xav tias tej uas xwb koj tsis pom xwb, ntshe kuv tsis pom xwb tiam sis Vajtswv los kuj tsis pom thiab ne yom. Yog tias Vajtswv ho pom thiab los cas no, Vajtswv kuj tsis pom thiab tiag, hais tias peb yuav nyiam qhia Vajtswv txoj moo zoo. Yog ntawd, hnub no kuv thiaj yuav rov qab los qhia Vajtswv, hais txog kev qhia Vajtswv txoj moo zoo. Vajtswv txoj lus hnub no yuav muaj ob peb qhov los qhia rau peb sawv daws, tiam sis thawj lo lus uas lossis thawj nqi Vaj Lug Kub uas kuv xav coj los rau peb sawv daws kawm hnub no, uas nqi coj ntawm peb sawv daws kev kawm yog hais txog qhov hais tias Vajtswv hlub tib neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj tso nws tib leeg tub los rau ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis raug kev ploj kev tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. For God so loved the world that he gave his only and the only Son, that whoever believe in him shall not perish but have eternal life. God so loved the world. Lub ntsiab lus hnub no peb yuav kawm yog hais tias kev uas lub zog ntawm kev tshaj tawm txoj moo zoo, lossis English kuv tso hais tias the motivation to preach the gospel. Kuv tso lus Thaib hais tias แรงจูงใจในการประกาศข่าวประเสริฐ. แรงจูงใจ no mas yog ib yam uas ua rau koj xav ua xav qhia, leej twg tsis ua los koj xav ua. Qhov ntawd yog ib lub zog, Hmoob ces cia hais tias ib lub zog lossis yam uas ua rau koj kub siab, ua rau koj mob siab, ua rau koj xav ua heev. Mas lus Thaib thiaj tias yog แรงจูงใจ lossis แรงบันดาลใจ, yog ib yam uas txhawb koj, yog ib yam ua rau koj ua teeb meem rau koj lossis ib yam uas koj xav ua. Yog ntawd nqi Vaj Lug Kub ntawm no tau qhia hais tias qhov motivate Vajtswv lossis qhov uas Vajtswv ua, nws yuav ua ntawd, lub zog rau Vajtswv yuav ua ntawd yog kev hlub neeg ntiaj teb. The motivation of God is the love of God. Vajtswv hlub tib neeg txhaum, peb neeg ntiaj teb txhua tus puav leej yog neeg txhaum lawm, yog li ntawd Vajtswv hlub peb heev. Vajtswv hlub neeg ntiaj teb heev, qhov ntawd yog qhov motivate Vajtswv, qhov ntawd yog qhov แรงจูงใจ ntawm Vajtswv, qhov ntawd yog lub zog uas lossis yog qhov teeb meem lossis qhov uas ua rau Vajtswv no thiaj li yuav tsum tau xa nws tus tub los rau lub ntiaj teb ntawm no. Yog li ntawd, kuv thiaj li hais tias, our obedience God is our motivation to preach the gospel. Lossis ความเชื่อฟังของเรา ความรักของเราในพระเจ้าเป็นแรงจูงใจในการประกาศข่าวประเสริฐ lossis peb txoj kev mloog lus lossis hlub Vajtswv yog lub zog uas ua rau peb tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo. Yam dab tsi ua rau koj thiaj li muaj lub zog lossis koj thiaj xav qhia txoj moo zoo lossis lub zog ntawd yog dab tsi? Qhov motivation uas ua rau koj hloov yog dab tsi? Yam dab tsi ua rau koj no yuav tsum yuav poj niam? Yam dab tsi ua rau koj thiaj yuav koj tus poj niam ko? Yam dab tsi ua rau koj thiaj yuav koj tus txiv ko? Puas yog vim qhov nws zoo nraug koj yuav? Puas yog vim qhov nws zoo nkauj koj yuav? Los yog vim qhov nws muaj siab dawb siab zoo koj yuav? Qhov ntawd los qhov koj yuav ntawd na, qhov ntawd nws yog ib qho motivate koj, yog ib qho แรงจูงใจ koj, ua rau koj thiaj li yuav tsum tau yuav nws xwb thiaj tag. Kuv xav hais li no kom peb nkag siab txog qhov motivation uas peb yuav kawm hnub no. Qhov uas ua rau koj txiav txim siab los ntseeg Yexus ntawd na, dab tsi ua rau koj txiav txim siab los ntseeg Yexus? Dab tsi ua rau koj niaj hnub tuaj mus pe hawm Vajtswv, tsis tseg tsis tu, txhua Sunday koj yuav tsum tuaj pe hawm Vajtswv? Dab tsi uas ua rau koj thiaj li yuav tsum qhia Vajtswv txoj moo zoo? Kuv muab ob peb yam ntxwv hnub no rau peb sawv daws saib. Peb yam ntxwv ntawm no mas yog peb yam ntxwv uas tsis zoo, tab sis mas kuv xav kom peb paub hais tias cov uas motivate lossis qhov motivation ntawd ua rau qhov ntawd happen yog dab tsi. Ib yam li peb pom niaj hnub nim no tsov rog nyob rau teb chaws Ukraine yog, yog dab tsi ua rau Russia no motivate, Russia no thiaj li yuav tsum tau mus invade thiaj mus tua Ukraine? Dab tsi ua rau Russia thiaj li yuav tsum tau mus tua? Txawm neeg tuag coob npaum li cas, nws cov tub rog tuag coob npaum li cas los nws thiaj li yuav tsum tau mus tua. Yog dab tsi? Dab tsi ua rau tus uas ex prime minister uas yog Shinzo Abe raug tua, uas yog tus yawm hu ua dab tsi, tus yawm hu ua Tetsuya Yamagami, 41 xyoos ntawd, tua tus ex prime minister uas yog Japanese tus prime minister, tus tub นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น uas tau raug tua lub as thiv tag los no thiab. Yog dab tsi ua rau tus yawm ntawd nws thiaj tua? Muaj ib qho ntxiv, hnub vas xaum vas thiv tag los ntawd yog peb tau hnov ib qho xwm txheej txog peb cov Hmoob, uas yog ib tug yawm Hmoob hu ua Yim Lis, nws tau tua nws tus kheej, thiab tom qab ntawd nws tus poj niam hu ua Mos Lis ntawd nws tau tua nws thiab nws peb tug me nyuam. Yog dab tsi ua rau lawv cov no thiaj li yuav tsum tau ua tes hauj lwm ntawd, lawv thiaj li yuav tsum tau txov lawv txoj sia? Dab tsi yog qhov uas ua li ntawd? Mas yog ntawd muaj peb yam kuv xav coj peb mus kawm txog kev uas yuav ua rau peb no, yog dab tsi ua rau peb no kub siab lug yuav qhia txoj moo zoo tiag tiag li na. Yog li kuv xav kom peb cov ntseeg, peb hloov los mus muaj lub siab kub lug rau txoj kev qhia Vajtswv txoj moo zoo tiag tiag li. Yog peb tsis ua tes hauj lwm no, ces qhia tau tias peb tsis muaj qhov motivate, peb tsis muaj qhov แรงจูงใจ, peb tsis muaj qhov uas ua rau peb muaj lub siab mob, ua rau peb muaj lub siab kub lug uas xav qhia Vajtswv txoj moo zoo. Thaum yus tsev tib neeg kiag los koj cov niag me nyuam twb tsis mus pe hawm Vajtswv, mus ua laib lossis tsis ntseeg Vajtswv lawm, koj tsis muaj qhov motivate ntawd li thiab. Los yog koj muaj qhov motivate ntawd? Koj xav kom koj cov me nyuam ntseeg Vajtswv tiam sis mas zoo li koj tsis muaj qhov motivation ntawd na, koj tsis muaj qhov kub siab lug ntawd na, koj tsis muaj qhov uas nyuaj siab ntawd na, koj tsis muaj lub zog rau qhov ntawd li na. Yog ua li cas? Yog ua cas thiaj tsis muaj? Peb yog xib hwb nyob hauv no coob tus, peb nyob ntawm no peb txaus siab yuav thov Vajtswv pab nej, tab sis mas nej yeej tsis tuaj hais peb hais tias nej muaj qhov xav tau xav yuav ntawd li thiab. Even nej muaj mob, even nej cov tsev tib neeg tsis ntseeg Vajtswv, even nej xav kom nej tej txheeb ze los ntseeg Vajtswv, tab sis tsis muaj ib tug yuav thov, tsis muaj ib tug yuav hais. Muaj ntau tus twb tsis muaj me nyuam los xav tau me nyuam twb yeej tsis los mus hais xib hwb kom xib hwb thov Vajtswv, rau qhov nws tsis muaj qhov motivate ntawd nyob rau koj, tsis muaj qhov kub siab lug ntawd nyob rau koj. Qhov ntawd tsis yog ib qho แรงจูงใจ, nws tsis yog ib qho motivation rau koj. Koj tsis pom qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb na. Ok, qhov thib ib, ua แรงจูงใจในการ ประการที่หนึ่ง lossis qhov Motivation thib ib ntawd mas yog li no tias การที่ได้เรียนรู้จากพระเยซู qhov uas ua rau yus paub Yexus. Qhov uas ua rau yus paub Yexus ntawd mas yog ib qho lub zog uas ua rau yus no xav qhia Vajtswv txoj moo zoo. Kuv coj peb saib nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 1 nqi 1 rau nqi 3 ntawd. Saib 1 Yauhas ntawd hais li cas txog qhov motivation ntawd. Yauhas xav qhia peb paub txog qhov ntawd yog li cas. 1 Yauhas tshooj 1 nqi 1 txog rau nqi 3. Phau ntawv no tshiab heev lawm. Muaj txiv hluas tus tub nyab mus rooj sab laj, nkawd ob leeg mus tso npe rau hauv. Nkawd ob niam txiv ntawd, tus txiv rho tau nws lub npe tau ib phau, tus niam rho tau nws lub npe tau ib phau thiab, ces nws nqa coj los faib rau txiv hluas wb ib leeg ib phau. Yog ntawd cov no yog cov uas xwb Nyiaj Looj txhais tom qab ntawm no. Nqi 1 rau nqi 3 ntawd hais tias, peb tau hais txog txoj lus uas yog txoj sia tuaj rau nej. Txoj lus ntawd yeej muaj nyob puag thaum chiv keeb los lawm. Peb twb hnov nws, peb twb pom kiag ntawm peb lub qhov muag lawm, thiab peb txhais tes twb tau tuav kiag nws. Thaum txoj sia ntawd tshwm sim los, peb puav leej pom nws, peb thiaj ua tim khawv txog nws zaj thiab qhia txog txoj sia ntawd ntev dhawv mus ib txhis ntawd rau nej. Txoj sia ntawd yeej yog Leej Txiv thiab Leej Txiv nyob thiab, txoj sia ntawd yeej nrog Leej Txiv nyob thiab tau los tshwm sim rau peb pom lawm. Peb qhia tej uas peb pom thiab peb tau hnov lawm rau nej, kom nej thiaj li tau los nrog peb koom txoj kev sib raug zoo uas peb muaj nrog Vajtswv Leej Tub thiab nws tus Tub Yexus Khetos. Qhov no yog Yauhas sau mus rau cov ntseeg hais txog qhov hais tias lawv tau pom thiab lawv tau nyob, lawv tau kov, lawv tau nrog tus Tswv Yexus ntawd yog Vajtswv, yog Vajtswv txoj lus uas los yug ua tib neeg. Ua rau Yauhas zoo siab heev mas nws thiaj li sau tsab ntawv no tuaj mus rau cov ntseeg sawv daws. Qhov no yog ib qho kev txhawb zog rau cov thwj tim heev uas lawv paub hais tias Yexus yog leej twg. Yauhas xav qhia peb paub hais tias Yexus yog leej twg tiag tiag. Es yog ntawd Yauhas thiaj qhia rau cov ntseeg sawv daws paub hais tias, Yauhas tias peb na, peb tau nrog nws nyob, peb tau nrog nws pw ua ke, tau nrog nws noj ua ke, tau pom nws, hnov nws tej lus, ntawd yog txoj sia, ntawd yog Vajtswv txoj lus uas los yug ua tib neeg. Es qhia tuaj rau nej kom nej nrog peb zoo siab. Yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws, qhov uas peb paub Yexus ntawd pom ua rau peb zoo siab. Yexus hu nws cov thwj tim los cuag nws, mas nws cob nws cov thwj tim kom lawv muaj cov uas lub zog, lawv muaj qhov แรงจูงใจ, lawv muaj qhov motivate ntawd los mus qhia txoj moo zoo. Yog li ntawd thaum Yexus qhia Yexus cov thwj tim ntawd, Yexus hu Yexus cov thwj tim ntawd los Yexus thiaj li qhia lawv muaj plaub theem uas Yexus qhia lawv kom thaum twg Yexus mus saum ntuj lawm, lawv muaj qhov uas motivate ntawd mus qhia Vajtswv txoj moo zoo. Yog li ntawd txoj moo zoo ntawd thiaj tuaj txog peb niaj hnub nim no. Peb pom muaj plaub yam uas Yexus qhia Yexus cov thwj tim. Yam thib ib mas Yexus hais tias, los saib, los saib, come and see. Come and see, peb pom nyob rau hauv Yauhas tshooj 1 nqi 35 rau 42 ntawd yog, qhov ntawm no yog peb nyeem qhov ntawm no peb pom tau hais tias thaum Yauhas tab tom muab neeg ua kev cai raus dej, ces Yexus txawm tuaj, Yexus tuaj mus ces Yauhas txawm hais rau Yauhas cov thwj tim tias, nej sim saib mas Vajtswv tus me nyuam yaj uas yuav ris tib neeg ntiaj teb lub txim. Tus ntawd yog Vajtswv tus me nyuam yaj. Yog li ntawd Yauhas muaj ob tug thwj tim thiaj li mus ntsib Yexus, mus cuag Yexus. Ces nkawd mus cuag Yexus ces Yexus tias, Neb xav tau dab tsi? Nkawd tias, Xib hwb, koj nyob qhov twg? Yexus tias, Come and see. Yog li ntawd thaum nkawd mus ntsib, nkawd mus paub Yexus lawm, thaum no nkawd paub hais tias Yexus yog leej twg. Peb pom tau hais tias Andrew nws rov qab los hais rau nws tus tij laug Petus hais tias, Peb twb ntsib tus Mexiyas lawm. Thawj lo lus uas cov thwj tim lees yuav Yexus yog Andrew hais tias, Peb ntsib tus Mexiyas lawm. Yog ntawd nws thiaj coj Petus mus ntsib Yexus. Qhov ntawd los qhov uas Andrew ntawd, Yexus tias, Come and see. Come and see. Los saib mas, los kawm los xyuas mas, los kuv mam qhia nej. Yog li ntawd nkawd thiaj li mus nrog Yexus nyob ib hmos. Hnub tom qab nkawd thiaj li muaj lub siab kub lug rov qab los mus qhia nkawd cov kwv tij, uas yog peb pom hais tias Andrew los mus hais rau Petus hais tias, Peb twb ntsib tus Mexiyas lawm. Qhov ntawd yog ib qho reej tsuj ncai, yog qhov uas ua rau cov thwj tim ntawm no lawv pom hais tias Yexus yog leej twg rau lawv. Thaum peb los ntseeg Yexus peb muaj dab tsi? Peb los ntseeg Yexus puas muaj ib yam dab tsi ua rau koj no kub siab lug, ua rau koj no xav paub, ua rau koj no paub Yexus meej dua qhov qub? Can you come and see? Lo lus ntawm no ces nej twb los lawm na, qhov no ces theem no yog theem peb twb muaj nyob rau hauv no lawm thiab os na. Theem thib ob uas peb pom muaj nyob rau hauv uas Yexus cob qhia Yexus cov thwj tim mas Yexus tias, Follow me. Nyob rau Mark chapter 1 verse 6 rau 20 ntawd mas peb pom txog qhov Yexus hais rau Yexus cov thwj tim. Cia kuv muab rau peb nyeem kiag thiab thiaj li. Nyob rau Malakaus tshooj 1. Tshooj 1 nqi 16 hais no tias, thaum Yexus tab tom taug kev ntawm ntug dej hiav txwv Kalilais, nws pom ob tug tib neeg nrhiav ntses uas yog Ximoos thiab nws tus kwv Atalis, Andrew, tab tom xuas vas ntaus ntses hauv hiav txwv. Yexus hais rau nkawd hais tias, Neb cia li nrog kuv mus, kuv yuav qhia neb kom neb paub nrhiav neeg. Come and follow me. Thaum peb los ntseeg Yexus lawm, peb yuav tsum tau caum Yexus qab. Yexus hu cov thwj tim ntawd los mus tias, Mus, nrog kuv mus, es kuv yuav qhia nej kom nej mus coj tib neeg los ntseeg Yexus. Peb los mus rau theem no, Yexus qhia Yexus cov thwj tim theem no, theem thib ob. Yexus qhia lawv lub hauv paus lus uas Yexus qhia lawv yog Yexus hais, Nrog kuv mus, kuv yuav qhia nej mus coj tib neeg los ib yam li nej mus coj, nej mus nuv ntses, nej mus nuv ntses. I will teach you how to fish men. Ntu no mas kuv pom tau hais tias zoo li peb cov ntseeg, peb kuj muaj kawm thiab tsis muaj kawm thiab, peb kuj qhia thiab peb kuj tsis qhia thiab. Peb tsis seriously, peb tsis tau au cees au caas, peb tsis tau siv zog tiag qhia peb cov ntseeg kom peb cov ntseeg no yuav tsum mus coj tib neeg los ntseeg Yexus. Qhov thib peb uas peb pom Yexus qhia, cob qhia Yexus cov thwj tim kom lawv muaj lub siab kub lug rau kev qhia Vajtswv txoj moo zoo los nws tias, Be with me. Nyob rau Mark chapter 3 nqi 13 rau 14 ntawd. Be with me. Nrog kuv nyob. Yus kas praus nrog kuv nyob. Tshooj 3 nqi 13 rau 14 ntawd, nws hais no tias, dhau ntawd Yexus txawm nce mus rau pem ib lub roob, nws hu cov uas nws xaiv tau los cuag nws, ces lawv txawm los cuag nws. Nws hais rau, nws xaiv tau 12 leeg, nws muab lawv hu ua cov tim thawj. Nws hais rau lawv hais tias, Kuv xaiv nej los nrog kuv thiab kuv yuav xa nej mus qhia txoj moo zoo. Kuv xaiv nej los nrog kuv thiab kuv yuav xa nej mus qhia txoj moo zoo. Yog li ntawd thaum lawv nrog Yexus lawm, be with me, follow me, come and see, and be with me, or follow me, and be with me, nrog kuv nyob, kuv yuav qhia nej mus qhia txoj moo zoo. Yog li ntawd cov thwj tim lawv thiaj li muaj qhov kub siab lug, lawv thiaj li xav qhia Vajtswv txoj moo zoo. Yexus cob Yexus cov thwj tim, peb pom Yexus cob li ntawd, lawv tau kawm paub txog Yexus. Yog li ntawd nej cov kawm thi, nej yeej kawm txog the life of Christ. Nej kawm txog the life of Christ. Tab sis mas yus kawm txog the life of Christ, yus lub life puas change? Yus puas muaj qhov hais tias kuv xav qhia Vajtswv txoj moo zoo, kuv xav qhia Vajtswv txoj lus, kuv xav ua Vajtswv tes hauj lwm? Ces yog hais tias peb kawm tab sis mas peb tsis paub Yexus meej, peb tsis kawm tiam sis peb tsis muaj lub dag lub zog, peb tsis muaj lub siab kub lug rau qhov uas peb yuav qhia Vajtswv txoj moo zoo, qhia txog Tswv Yexus, ces qhia tau hais tias xyov qhov peb kawm ntawd yog kawm ua tus dab tsi, peb puas kawm tiag tiag? Hnub ib peb xib hwb Nom Nkaub los thiab peb sib tham me ntsis mas nws kuj hais ib lo lus hais txog peb cov pawg ntseeg mas peb muab ua dab tsi, cov ntaub ntawv coj los qhia, peb qhia tswv cuab na, qhia tib neeg ua tswv cuab. Tab sis mas kuv saib saib mas peb qhia tswv cuab, sawv daws kawm phau ntawv ntawd hais txog qhov to be a membership, ua tswv cuab pawg ntseeg. Tab sis kuv pom tej pawg ntseeg lawv qhia tas, ces hnub ntawd lawv, hnub tom qab ces lawv hu tuaj los mus txais cov ntaub ntawv, cov certificate, cov ntaub ntawv uas hais tias koj kawm tag lawm no, kom pawg ntseeg yuav txais tos koj los mus ua membership rau pawg ntseeg no, ua cas ib txhia twb tsis tuaj thiab. Tuaj ob peb tug, muaj ob peb tug tsis tuaj na. Peb muaj ntau pawg ntseeg peb yeej kawm the life of Christ uas yog from the theology education by extension uas los yog peb hu TE no tag, tiam sis tsis tuaj church thiab qhia, twb tsis paub qhia Sunday school, twb tsis paub ua pov thawj qhia txog lwm tus txog Yexus li thiab. What is wrong? Kuv thiaj li xav hais tias dab tsi wrong nyob rau hauv lawm? The wrong is that the teaching, tus tib neeg qhia ntawd lossis tus tib neeg kawm ntawd nws tsis kawm tiag tiag. Kuv pom peb cov kawm TE mas zoo li no na, kuv qhia TE ntau pab thiab kuv qhia neeg Thaib tiav ob peb pab li thiab. Thov txim ntau, cuag li kuv ho yuav qhuas kuv tus kheej yam. Kuv xib hwb Nom Nkaub los yog ib tug kuv qhia na. Thaum kuv ua xib hwb nyob rau Sheboygan kuv qhia TE rau yawm, qhia yawm lauj, Tooj Choj uas yog kev txawj xais, ntev lawm nws ho nyuam qhuav xiam tsis ntev ntawd lawm thiab. Xib hwb Txawj Tswb nyob rau nram Georgia thiab ob peb tug thiab, kuv qhia lawv, ces kuv qhia txog phau plaub xwb, xib hwb Ntxoov Riam, Ntxoov Riam Tsa yom, ho los mus qhia ntxiv ces lawv kawm tag. Lawv kawm tag lawv cov no puav leej mus ua xib hwb tag li thiab os na. Tsuas qee tus tsis ua xwb, muaj ib tug ob tug tsis ua xwb os, dua li cov mus ua xib hwb qhia Vajtswv txoj lus tag li lawm thiab. Kuv ho muaj ua kas mus qhia cov Thaib, cov Thaib kuv qhia tag lawv yeej qhia tau Vajtswv txoj lus thiab lawv yeej qhuab qhia, lawv yeej thov Vajtswv, lawv yeej mus tshaj tawm tau txoj moo zoo li thiab. Kuv muab saib saib ua cas peb qhia peb teb chaws no, peb kawm tag peb ua tsis tau yog dab tsi. Kuv ho thiaj los mus koom nrog ib pawg ntseeg, ib pawg lawv qhia na. Kuv mus saib na, kuv mus saib lawv qhia na ha, lawv kuj kawm kawm tag tiam sis kuv muab ib tug phau ntawv coj los saib no na, o, nws twb tsis ua homework na, nws twb tsis ua nws cov homework li na. Qhov ntawd yog qhov teeb meem uas tsis ua rau koj paub Yexus, yog vim qhov koj phau ntawv uas TE ntawd mas phau ntawd yog tus xib hwb na. Tus uas center leader mas yog tus uas pab koj kom koj follow up, seb koj puas ua li tus xib hwb hauv no hais xwb na. Ces every step hauv koj yuav tsum go through kom tas. Thaum nws tias kom thov Vajtswv, koj yuav tsum tau mus thov Vajtswv. Thaum nws tias kom koj mus nyeem nqi Vaj Lug Kub ntawm no, koj yuav tsum tau mus nyeem nqi Vaj Lug Kub ntawd. Koj yuav tsum teb hais tias koj nyeem lawm los tsis tau. Mas tas mas tias koj mam li sau cov lus nug ntawd, koj txhob nyiag saib os. Muab npog zoo zoo, koj sau tsis yog lawm koj mam li saib, yog tias koj tsis yog mam li correct koj tus kheej. Yog koj kawm li no tag koj tsis tau ces los hais kuv tias kuv dag. Tab sis kuv paub hais tias koj yeej tsis kawm, koj lam pass xwb. Yog ua cas? Rau qhov koj lub neej tsis muaj qhov motivate na. Motivation is not in you. Koj qhov motivate na, qhov แรงจูงใจ na tsis muaj nyob rau hauv koj. Yexus cov thwj tim txawv, Yexus qhia lawv tas lawv ua li cas? Lawv mloog Yexus, be with me. Ces thib plaub yog Yexus hais tias remain in me lossis อยู่ในเรา, nyob rau hauv kuv. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 15 ntawd Yexus tias yog nej nyob rau hauv kuv mas nej thiaj yuav tawg paj txi txiv na, yog nej tsis nyob rau hauv kuv mas nej yuav tsis txi txiv li na. Nej yog tus ceg xwb na. Kuv yog tsob hmab lawm na. Mas yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws, yog ua cas peb pheej xij ua tsis tau hauj lwm? Yog vim rau qhov peb tsis muaj kev kawm li Yexus qhia Yexus cov thwj tim na. Ces plaub theem ntawm no ua rau Yexus cov thwj tim ntawm no lawv muaj siab kub lug rau kev qhia Vajtswv txoj moo zoo. Cov phooj ywg sawv daws, nqe thib ob uas yog แรงจูงใจประการที่สอง lossis qhov thib ob ntawm no yog lawv cov thwj tim ntawd lawv pom Yexus tuag thiab Yexus sawv qhov tuag rov qab los. Qhov Yexus tuag thiab Yexus sawv qhov tuag rov qab los no mas yog ib lub zog loj heev rau cov thwj tim li na. Plaub phau txoj moo zoo puav leej tau qhia txog qhov hais tias Yexus, lawv tau pom Yexus sawv qhov tuag rov qab los. Mas thaum lawv pom Yexus sawv qhov tuag rov qab los no mas lawv muaj great joy, lawv muaj great joy heev, lawv muaj kev zoo siab heev, zoo siab tiag tiag li. Lawv muaj great joy heev. Yog peb nyeem mas peb nyeem hauv Mathais tshooj 28 nqe 8 ntawd mas hais tias, And they left the tomb quickly with a fear and great joy and ran to report to the disciple. Koj saib thaum lawv pom Yexus sawv los na, lawv txawm ntshai npaum li cas los lawv zoo siab heev mas lawv dhia mus qhia cov thwj tim kiag ntag. Cov poj niam na, lawv zoo siab heev lawv cia li khiav mus qhia cov thwj tim uas lawv tseem nkaum nyob rau tom tsev uas lawv kaw qhov rooj zoo zoo, lawv ntshai, lawv ntshai cov uas nom tswv yuav tuaj ntes lawv lossis yuav coj lawv mus tua li lawv tua Yexus ntawd mas lawv nkaum nyob hauv tsev xwb. Tiam sis cov poj niam yog cov mus tim toj ntxas, lawv mus pom Yexus sawv los lawm tiag, lawv muaj great joy ces lawv rov qab khiav los mus report, rov qab mus qhia cov thwj tim sawv daws paub. Nyob Lukas tshooj 24 nqe 41 mas hais tias, Where they still could not believe it because of their joy and amazement. Lawv mas tsis to taub li yog rau qhov lawv tsis txaus ntseeg li na. Zoo siab dhau tsis txaus ntseeg, nws tsis txaus ntseeg li na hais tias ib tug tib neeg yuav sawv qhov tuag rov qab los, nws เหลือเชื่อ na, tsis txaus ntseeg li na, cas yuav sawv tau qhov tuag rov qab los no mas zoo siab dhau heev lawm. Kuv tsis paub tias nej puas muaj txoj kev zoo siab qhov uas thaum peb nyeem thiab peb pom txog qhov Yexus sawv qhov tuag rov qab los lawm es yeej txoj kev tuag li lawm tiag tiag li na, es muaj kev zoo siab tiag tiag li na. Yexus cov thwj tim lawv muaj tej no, lawv pom lawv tau zoo siab heev thaum lawv pom Yexus sawv qhov tuag rov qab los mus, lawv so happy lossis so joy no na, zoo siab tiag tiag li lawm. Ua tsis muaj leej twg sawv tau qhov tuag rov qab los lawm cov phooj ywg sawv daws. Tab sis mas nws, Yexus sawv lawm tiag tiag, lawv pom tiag tiag lawm. That's why they have great joy. Peb puas muaj kev zoo siab na? Thaum peb ntseeg hais tias Yexus sawv qhov tuag rov qab los, peb txoj kev ntseeg yuav tsum including qhov tias Yexus sawv qhov tuag rov qab los lawm. Peb puas muaj qhov no na? Es peb puas zoo siab qhov tias Yexus sawv qhov tuag rov qab los lawm? Yexus sawv qhov tuag rov qab los lawm, Yexus yuav tsa peb sawv qhov tuag rov qab los lawm. Last week peb hnov xwb no lawv twb qhia Vajtswv txoj lus hais tias thaum Yexus los cov ntseeg yuav sawv rov qab los. Peb yuav rov qab muaj txoj sia. Qhov ntawd na, qhov uas Yexus sawv ntawd na, yog ib qho motivate cov thwj tim heev li na. Ua rau cov thwj tim no mas zoo siab thiab lawv tseem pom Yexus ya mus saum ntuj lawm thiab no. Lawv tseem pom Yexus ya mus saum ntuj nyob Lukas tshooj 24 nqe 50 rau 53 ntawd. Mas thaum Yexus coj lawv mus rau tim lub zos Npethanis rau tid ces Yexus txawm cia li sawv, cia li nqa dua, cia li sawv zuj zus, sawv zuj zus los sis nws cia li lift up mus rau saum ntuj lawm na. Es lawv zoo siab heev li na. Kuv tsis paub tias nej puas zoo siab los koj los ntseeg Yexus koj puas zoo siab qhov Yexus sawv thiab Yexus mus saum ntuj lawm na, koj puas zoo siab heev na? Niaj hnub nim no mas kuv saib peb txoj kev zoo siab mas peb pom ib tug tib neeg tau good position, tau good job xwb peb twb nrog nws zoo siab yog. Tab sis qhov ntawd na nws tsis tau yog qhov zoo siab tiag tiag na. Qhov zoo siab tiag tiag uas peb yuav tsum muaj cov ntseeg, peb yuav tsum muaj kom peb no muaj lub zog, peb muaj qhov motivate peb, motivate peb los sis แรงจูงใจ qhov uas แรงบันดาลใจ uas ua rau peb no yuav tsum ua, peb no yuav tsum tau mus qhia no. Yog peb muaj cov ntawm no na ces peb yeej ua tau li na. Kuv ntshai peb tsis muaj xwb lauj. Yog tsis muaj no ces rov qab pib beginning dua na, pib beginning dua. Peb cov xib hwb uas peb los nrog nej nyob hauv no, peb yeej xav qhia nej kawg li os, kom nej muaj ntag os. Tab sis mas nej yeej tsis kam qhia li, nej yeej tsis kam kawm li thiab no puas yog? Kuv saib niaj hnub nim no peb cov kev uas peb niaj hnub ua activity hauv church ntawm no na, nws tsis yog ib qho แรงบันดาลใจ peb xav ua Vajtswv hauj lwm tiag tiag li na. Kuv hais rau nej na, kuv yeej pom los lawm, experience zaj no los mus lawm, kuv yeej pom hais tias tej peb niaj hnub ua ntawm no, nws tsis tau txog qhov uas ua rau peb no muaj lub siab kub lug xav ua Vajtswv hauj lwm, xav qhia txoj moo zoo tiag tiag, xav mus qhia rau lwm tus tiag tiag na. Nej paub kuv nyob rau Thaib teb mas thaum kuv los mus tsim tsa pawg ntseeg nyob rau Noov Npua Lam Phus ntawd, ces kuv los mus beginning kuv qhov ministry yog kuv los mus beginning qhov uas soccer ball. Nej saib kuv plab loj loj lawm tiam sis mas thaum kuv nyob tim plab yeej loj thiab os, tab sis mas kuv tseem play soccer ball na, nrog cov me nyuam Thaib na. Ces kuv los teb chaws ntawm no thaum twg ces kuv mus tom uas thrift store ces kuv mus nrhiav yuav cov soccer cleats tod na, cov khau ncaws npas tod na, ces kuv nqa mus ces coj mus pub rau cov me nyuam Thaib kom peb tau ncaws npas. Ces kuv tus tub los yeej tib yam nkaus, nws nyob rau teb chaws Los Tsuas, lawv lub school lawv kuj muaj team soccer ball thiab ces nws los thaum twg ces nws xij mus shop cov niag khau ntawd ces nqa tsheej hnab tsheej hnab lawm li lawm thiab. Hnub ib ces nws hais tias, Dad, koj nyob no ces koj nrhiav yuav thiab, yuav rau kuv thiab. Ces hnub ib kuv mus txog rau tom ib lub thrift store, kuv mus pom ob nkawm, ib nkawm yog 8 and a half, 8 kheej, tseem tshiab tshiab os, ho ib nkawm yog uas tsis tshiab lawm tiam sis mas yeej tseem zoo, yog number 10. Kuv yuav tau ob nkawm mas kuv zoo siab heev mas kuv txawm cia li sau ntawv mus rau kuv nyuag tub tias, hnub no kuv mus rau tom thrift store kuv yuav tau ob nkawm khau lawm lauj. Kuv zoo siab na kuv cia li qhia nws, mas yam yus zoo siab mas yuav tsum tau qhia lwm tus os. Yog tias koj ntseeg Yexus, koj yeej tsis muaj kev qhia lwm tus ces qhov koj tsis qhia lwm tus na kuv twb paub hais tias koj niag tsis muaj kev zoo siab rau qhov ntawm Tswv Yexus ib zaug los li na. Koj tsis muaj qhov แรงจูงใจ na, koj tsis muaj qhov motivate na, ua rau koj no kub siab, ua rau koj no xav qhia Vajtswv txoj lus na. Qhov thib peb, qhov แรงจูงใจ ประการที่สาม lossis qhov thib peb uas motivation qhov thib peb ntawm no mas yog kev tau txais lub hwj chim los ntawm Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv thiab tau ua Vajtswv ib teg hauj lwm uas tau ua ib tug pov thawj na. Peb pom tau hais tias nyob rau Acts chapter 2 na, nyob rau hauv Acts chapter 1, cov Tes Num tshooj 1 nqe 8 mas nws tau hais tias, nej txhob rawm ua dab tsi li os, nej nyob hauv Yeluxalees no tos, tos thaum twg Vaj Ntsujplig los rau nej os mas nej mam pib ua kuv tus pov thawj na. Ces yog ntawd hauv tshooj 2 ces hnub Pentecost ces Vaj Ntsujplig los, Vaj Ntsujplig los rau lawv. Ces thaum los rau lawv lawm no ces Vaj Ntsujplig ntawd no yog ib qho uas yog ib lub zog lossis yog ib qho motivation uas ua rau cov thwj tim ntawm no cia li kub siab lug thiab xav qhia txog Tswv Yexus. Tiag tiag mas lawv yeej xav qhia heev li lawm thiab na, tab sis lawv tsis tau muaj lub peev xwm rau qhov Vaj Ntsujplig tsis tau los. Lawv tsis tau muaj lub peev xwm. Thaum lawv pom Yexus sawv ua qhov tuag rov qab los lawm thiab Yexus mus rau saum ntuj lawm mas kuv yeej paub hais tias thaum no mas lawv xav qhia heev li lawm. You know, that's why thaum Yexus sawv qhov tuag rov qab los es tom Paulus thiaj hais rau nyob rau tom uas 1 Kauleethaus thiaj hais tias muaj li 500 tawm leej tau pom nws thaum nws sawv qhov tuag rov qab los. Yog ua cas 500 tawm leej thiaj li pom Yexus thaum Yexus sawv qhov tuag rov qab los? Rau qhov thaum Yexus sawv qhov tuag rov qab los hnub ib, thaum Yexus sawv qhov tuag rov qab los twb muaj cov pom Yexus lawm ces lawv twb qhia cov ntseeg paub lawm tias Yexus sawv qhov tuag rov qab los lawm no ces cov no twb xav xav pom heev li lawm thiab ces lawv thiaj li tuaj mus pom, tsis paub tias yog pom nyob qhov chaw twg. Tab sis mas tias muaj 500 tawm leej tau pom Yexus sawv qhov tuag rov qab los. Ces lawv xav qhia lwm tus paub hais tias muaj neeg sawv qhov tuag rov qab los lawm, muaj neeg sawv qhov tuag rov qab los lawm. Tab sis Yexus tias nej tos Vaj Ntsujplig los tso mam muab lub hwj chim rau nej, muab lub siab tawv, muab lub siab kub lug uas yog Vaj Ntsujplig nrog nej ua. Yog li ntawd lawv thiaj li tos txog thaum ntawd lawv thiaj li kub siab lug rau txoj kev uas mus qhia txoj moo zoo. Yam tsis ntshai li lawm, zaum no mas lawv tsis ntshai tuag na. Peb paub tias zaum no mas yog zaum uas lawv tsis ntshai tuag li os. Yog li ntawd Yexus thiaj hais nyob rau Mathais tshooj 24 nqe 14 mas nws thiaj li hais tias, This gospel of the kingdom shall be preached in the whole world as a testimony to all the nations, and then the end will come. Txoj moo zoo ntawm no yuav tsum raug qhia mus thoob qab ntuj ces thaum ntawd lub sij hawm thiaj los txog. Yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws, peb pom cov thwj tim zoo li cas? Tom qab ntawd tradition tau qhia na, tau qhia hais tias cov thwj tim lawv tau tawm mus sab nraud, lawv tau mus qhia Vajtswv txoj moo zoo tau tib si. Peb paub hais tias Petus tau qhia tias Petus tau mus tuag xyoo 64 rau 68 ntawd, Petus tau mus raug tuag nyob rau tim teb chaws Rome uas sawv daws yeej paub zoo lawm hais tias thaum Petus lawv yuav muab, thaum ntawd yog Nero ua tus uas emperor ces nws tsim txom cov ntseeg. Es Petus yog ib tug uas hauv tradition tau hais tias, Petus hais tias txhob cia kuv ntsia zoo li tus Tswv Yexus, muab tes taw ntsia tiam sis taub hau tuaj saud li Yexus, tiam sis tig kuv lub taub hau tuaj rau hauv. Andrew tau tawm mus tuag tib yam. James yog thaum xyoo 44, James ntawm no yog Zebedee tus tub na, James thiab Yakobos, John thiab James nkawd na. Ob kwv tij no tus no raug lawv xuas ntaj tua nyob hauv Yeluxalees. Ho John Yauhas ntawd tau tuag thaum nws muaj li 100 mus rau 105 xyoo ntawd, nws laus laus tuag na tus no, tab sis nws raug coj mus ntes kaw tso tim lub koom pov txwv Patmos thiab. Philip tau mus tuag nyob rau Turkey. Bartholomew tuag nyob rau India, Matthew tuag nyob rau Ethiopia, Thomas tuag nyob rau India, thiab James the son of Alphaeus, tus James ntawm no tuag thaum xyoo 62 thiab nws tuag nyob rau Egypt, thiab Tyndale nws tuag nyob rau Persia, ces Simon the Canaan, tus ntawm no nws tau raug lawv muab nws ntsia thiab tuag nyob txawv teb chaws tib yam nkaus, ces Paulus tau tuag thiab nyob rau teb chaws Rome. Cov phooj ywg sawv daws, cov thwj tim ntawm no lawv tau tawm mus sab nraud tag huv tib si na. Lawv mus txog qhov uas luag cia li tsim txom lawv thiab muab lawv tua tuag li na. Yog ua cas lawv tsis ntshai tuag lawm? Rau qhov hais tias qhov uas lawv muaj tus Tswv Yexus ntawd ua lawv tus Tswv Cawmseej lawm na, lawv tau pom tau paub txog Yexus tias Yexus yog leej twg lawm, lawv thiaj li Lawv thiaj li tsis ntshai tuag, txawm tuag lawv los puam chawj kom lawv mus tau mus qhia txoj moo zoo. Nej ua peb Hmoob yog leej twg tuaj mus qhia txoj moo zoo peb Hmoob thiaj li pib tau los ntseeg Yexus, peb Hmoob Los Tsuas. Ted Andronov uas yog CMA ib tug missionary. Nim no nej mus teb chaws, nej mus Xiav Khuam na, Phuam Xavam tej no thiab Xiav Khuam Moos Khun no vam meej tiag tiag li lawm. Tab sis kuv ntseeg tias thaum Ted nkawd tuaj mus rau tim Xiav Khuam mas tsev pob zeb muaj qee lub uas yog cov Fab Kis li xwb, ho dua li ces tsev xyoob tsev ntoo, tsev nplog tej niag ntawd na, ces lawv tsuas nyob tej tsev zoo li ntawd xwb. Dej yuav tsum tau mus nqa tom hov dej, tsis muaj dej los rau hauv vaj hauv tsev. Tsev hoob nab los yog restroom koj yuav tsum tau mus khawb koj, tsis muaj ib yam dab tsi hlo li. Lawv sacrifice lawv life ua rau peb tau txais txoj moo zoo. Yog kuv yuav piav niam xib hwb, wb qhov missionary nyob rau Thaib teb, beginning with the Hmong people of Thailand, thaum wb pib rau cov Hmoob nyob Thaib teb ntawd, mej naj tshwj dua na, tsis txaus ntseeg thiab na. Yog nej tau nrog wb mus thaum lub sij hawm ntawd, nej yuav xav li cas, nej yuav ntshai mus li cas thiab nej yuav nyiam los tsis nyiam? Tab sis mas wb cia li nyiam li tiag tiag. Yog ua li cas? Rau qhov xav qhia Vajtswv txoj moo zoo heev li tiag. Rau qhov qhov ntawd qhov uas yus muaj Tswv Yexus ua yus tus Tswv Cawmseej ntawd lawm na, es yus paub hais tias Yexus yog leej twg tiag tiag rau yus ntawd na, yus zoo siab tuag rau qhov ntawd li hos cov phooj ywg sawv daws. Ua cas niaj hnub nim no peb tsis kam qhia Vajtswv txoj moo zoo? Kuv xav nug nej tias nej puas muaj qhov motivate ntawd, nej puas muaj qhov uas lub zog lossis lub siab kub lug uas ua rau nej, yam uas ua rau nej thiaj li yuav tsum tau ua ntawd na? Yog koj muaj Tswv Yexus tiag tiag na, yog Tswv Yexus nyob rau hauv koj na, yog Vaj Ntsujplig nyob rau hauv koj na, mas koj yeej kub siab yuav tsum ua xwb xwb li. Cov phooj ywg sawv daws, niaj hnub nim no peb cov population Hmoob nyob rau hauv no coob dhau peb cov ntseeg lawm ntau npoo heev na. Peb muaj pes tsawg caum pawg ntseeg nyob rau hauv no, all denomination. I think it's more than 50 churches Hmoob nyob rau the Twin City. Tab sis mas peb yeej tsis mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo li na. Hnub ib kuv hnov ib co nyuag lawv mus tshaj tawm, kuv tsis hais tias yog tus twg thiab pawg twg, tom July 4, es mus faib Vaj Lug Kub thiab mus tias peb thov Vajtswv rau koj. Kuv thiaj hais rau kuv nyuag dab laug tias nej ua dab tsi li ko na? Yuav tsum qhia Yexus rau lawv hais tias Yexus hlub koj, Yexus zoo li cas rau koj. Es kuv xav qhia Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv hlub koj kawg nkaus lawm rau koj hnub no na. Qhia tas koj mam muab cov no rau lawv, kuv tau qhia tas koj mam thov Vajtswv. Es peb twb tsis paub ua pov thawj li no cov phooj ywg sawv daws. Yog nej tsis paub ua pov thawj ces kav tsij los ntawm no es peb yuav qhia nej, kuv yuav qhia nej kom nej paub ua pov thawj. Cheem kuv tseem nyob, nim no kuv xij tsis tshua xav nyob hauv no pes tsawg thiab. Niam xwb yuav mus Florida ces kuv tseem hais rau nws tias lub 11 hli kuv yuav mus tim Thaib teb lawm, tej zaum mus li ob lub hlis mam los lawm. Tias tsis pub koj mus, kuv tias yuav tsum mus hos, kuv yuav mus ua Vajtswv hauj lwm. Hmoob tsis nyiam mloog Vajtswv txoj lus thiab, nej coob coob lawm, nej coob coob lawm, tsis tas kuv yuav nrog nej nyob. Tej nej xav tias retire lawm xwb hwb tseem mus ua dab tsi? Ua, kuv twb tau tuag ne. Tsuas yog noob neej tsis kam kuv hais tias koj laus ces txhob mus ua no xwb na, tab sis kuv tseem xav ua na. Kuv tseem xav ua na, tsis muaj zog ntau npaum li qub lawm los tseem kev qhia Vajtswv txoj lus kuv tseem muaj ob peb yam no na. Tshaj tawm txoj moo zoo kuv tseem ua tau na. Thej xab nas kuv tseem ua tau na, qhuab qhia kuv tseem ua tau na, cob qhia thawj coj kuv tseem ua tau na. Kuv ua tau cov no tag, cov no ces muaj peb yam no ces yog peb yam loj kawg nkaus rau hauv kev ua Vajtswv tes hauj lwm xwb. Kuv thiaj xav kom peb sawv daws yuav tsum muaj lub siab zoo li no. Peb tsis txhob tias niaj hnub tuaj mloog Vajtswv txoj lus tas rov qab mus pw xwb. Hnub tuaj li no txhob hais tias koj tuaj ua Vajtswv hauj lwm na, thaum tuaj no tsis yog ua Vajtswv hauj lwm na, koj tuaj pe hawm Vajtswv xwb na. Koj tsis tau ua Vajtswv hauj lwm na. Kev ua Vajtswv hauj lwm yog yus yuav tsum tau mus, Tswv Yexus tias nej yuav tsum tawm mus na, mus qhia na, mus pab na. Yexus tias cov neeg txom nyem tseem yuav nrog nej nyob, nej yuav hlub, nej yuav pab, pab cov neeg txom nyem na. Niaj hnub no ub yuav peb niam pab cov txom nyem, peb pab peb xwb yog. Kuv thiaj tias ub thaum twg peb lub caij ntuj kub ntawm no na, peb cov khib nyiab mas muaj kas ntau heev rau qhov peb noj nqaij tsis tag peb pov tseg na yog. Muaj kas heev, kuv mas txhua as thiv kuv ntxuav kas li na. Yog ntawd kuv xav hais rau peb sawv daws hais tias Tswv Yexus hais kom peb yuav tsum ua nws tej hauj lwm. Tsis yog peb nyob hauv tshawj ua hauv tshawj, tsis yog peb tuaj noj hauv no ua hauv no xwb na. Tsis yog peb mus rooj sab laj mus tua nyuj noj li puas tas hais xwb na. Peb muab cov nyiaj ntawd coj mus pab Vajtswv tes hauj lwm tseem tau dua na. Peb twb noj tsau thiab peb twb rog dhau lawm, txhob noj noj lawm na. Puas tas ib tug txiv tsev tseem nqa tau ib co zaub. Kev txawj nom lwm nkawd tias cov zaub ntawm no mas hau zaub tsuag mas ntsej muag noj qab tiag tiag li. Kev txawj Paj Zeeb nkawd hais, peb noj li ntawd xwb los qab dua noj nqaij lawm thiab na yog. Yog ntawd kuv xav txhawb nej sawv daws nco ntsoov hais tias Tswv Yexus yog lub zog, yog qhov uas ua rau peb xav qhia Vajtswv txoj moo zoo. Vajtswv yog kev hlub. Peb nyob rau Vajtswv peb muaj txoj kev hlub. Peb txoj kev hlub ntawd yog Vajtswv hais tias Vajtswv hlub tib neeg ntiaj teb, nws thiaj li tso nws leej tub los rau ntiaj teb ntawm no. Yog peb hlub Vajtswv li Vaj Lug Kub hais, peb yuav tsum tau mus qhia txoj moo zoo tib yam nkaus li ntawd. Qhia hauv nej lub zog, qhia hauv peb lub zog ntawm no Hmoob coob tiag tiag li. Thiab txhua zaus peb thov Vajtswv, nco ntsoov thov Vajtswv pab rau peb cov Hmoob tsis tau paub Vajtswv ntawm no. Kuv rov qab hais ib zaug ntxiv hais tias cov niam tub thiab tus tsev neeg uas lawv tua thiab lawv mus, nws coj nws peb tug me nyuam ntawd mus dhia dej tuag ntawd, puas mob nej siab? Yog hais tias yog koj tus tub thiab tus nyab, yog lawv mas tej zaum tsis mob koj siab, tiam sis yog koj tus tub thiab tus nyab puas mob koj siab? Koj puas khuv xim? Yog ua li cas? Vim lawv tsis muaj Vajtswv txoj kev hlub, lawv tsis muaj txoj moo zoo uas yog Tswv Yexus nyob rau hauv lawv, es pab tsis tau lawv tus kheej lawm. Yam dab tsi yuav pab rau lawv tus kheej? Ces txoj kev uas tsaus ntuj nti ntawm lawv qhov muag, lawv pom hais tias txoj kev uas tuag ces yog yuav daws tau lawv qhov teeb meem. Yog koj tus tub ne, yog koj tus nyab ne, yog koj cov xeeb ntxwv ne, yog koj cov me nyuam ne, puas mob koj siab? Kuv hais li no kuv xav kom nej muaj qhov rees tsum ncai, nej muaj qhov motivation ntawd es kom nej thiaj li yuav xav tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo na, qhov kuv hais ntawm no na. Cov phooj ywg sawv daws, kuv tsis xav pom peb ib as thiv tuaj pe Vajtswv ib zaug, ib as thiv tuaj pe Vajtswv ib zaug es rov qab mus tsev es tag li ntawd. Nej cov tsis tuaj pe hawm Vajtswv na, twb yog nej tsis muaj qhov uas txhawb nej tus zog tuaj mus pe hawm Vajtswv tau lawm thiab na. Nej need help li lawm thiab, nej yog tus neeg muaj mob li, mob sab kev ntseeg li lawm na. Tib yam nkaus ntawd na. Nco ntsoov hais tias txoj kev hlub uas Vajtswv muab rau peb, yog koj tsis muaj txoj kev hlub ntawd ces kav tsij thov Vajtswv es kom koj muaj Vajtswv txoj kev hlub koj thiaj li mus qhia tau txoj moo zoo. Koj yeej tsis nyiam, tiam sis koj tau hlub. Peb tsis nyiam lawv, lawv cem peb, lawv hais peb, lawv hais tsis zoo rau peb, lawv tsis kam txais tos peb, lawv thuam peb, peb tsis nyiam, tab sis peb hlub lawv. Ces peb yuav tsum tau ua vim qhov hlub ntawd xwb. Amees. Amees. Nrov zog. Ok, vam hais tias Vajtswv yuav txhawb nej tus dag tus zog thiab. Kuv xav kom peb pawg ntseeg peb ua ib qho, ua ib tug qauv rau lwm pawg ntseeg, thiab peb pib qhia Vajtswv txoj moo zoo, es kom peb muaj tib neeg los ntseeg Vajtswv ntxiv zuj zus na, ntxiv zuj zus. Thiab cov tsis ntseeg, cov tsis tuaj pe Vajtswv los kom lawv pib tuaj pe Vajtswv, kom lawv muaj lub siab kub lug, lawv muaj lub siab xyiv fab, lossis lawv muaj qhov motivate tiag tiag tuaj mus pe hawm Vajtswv ua ntej, lawv mam li los mus ua pov thawj tim khawv rau lwm leej lwm tus. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua leej txhia tus hnub no. Peb sawv daws sawv thiab kuv thov Vajtswv, peb mus tsev yom. Ok, kuv xav kom koj thov Vajtswv ntawm koj tus kheej ua ntej kuv thov. Tswv Yexus puas yog ib lub zog nws hlub koj, nws tuag saum tus ntoo khaub lig theej koj, nws puas yog ib lub zog rau koj? Qhov Tswv Yexus hais tias kuv los nyob hauv koj, kuv hlub koj, kuv npaj ntuj ceeb tsheej rau koj, kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob, kuv yuav tsis txiav txim rau koj hnub kawg, vim kuv yog koj tus Tswv lawm. Kuv ntxuav koj tej kev txhaum, kuv them koj tej kev txhaum tag lawm. Vajtswv hais tias kuv hlub tib neeg ntiaj teb kawg li os. Kuv hlub neeg ntiaj teb heev, kuv thiaj li tso kuv tus tub los, ib leeg tub xwb, kuv tso nws los tuag theej nej lub txhoj. Tej no puas ua ib qho แรงจูงใจ lossis ib qho motivation rau hauv koj lub siab, puas motivate rau koj? Yog hais tias koj yeej tshawv tshawv lossis koj yeej tsis muaj ib qho dab tsi uas yuav touch rau koj lub heart, kav tsij lees txim rau ntawm Vajtswv. Es kom nws txhawb koj tus zog, kom nws pab koj, kom hnub no mus koj pib thov Vajtswv kom koj no ua tau pov thawj rau ib tug twg. Kom hnub no mus koj txoj kev ntseeg uas yuav ua pov thawj tim khawv ntawd kub siab lug zuj zus tuaj mus. Kom koj muaj lub siab hlub neeg ntiaj teb li Vajtswv hlub koj lawm. Thov Vajtswv pub kom koj muaj qhov motivation ntawd, qhov motivate koj tus kheej, txhawb koj lub siab, ntsoov koj lub siab. Lus Thaib tias กระตุ้นจิตใจของคุณ lossis kom koj muaj qhov แรงบันดาลใจ แรงจูงใจ lub zog uas txhawb koj lub siab ntag, ua rau koj kub siab lug rau kev yuav ua pov thawj tim khawv rau lwm leej tus. Pib hnub no mus koj pib thov Vajtswv rau ib tug tib neeg twg uas tsis tau ntseeg Vajtswv, yam tsawg yog ib tug, coob los haj yam zoo, koj pib thov Vajtswv ntag. Vajtswv, kuv thov koj qhib tus no lub siab, thov koj coj nws los ntseeg koj. Yog koj tsis nyob ze los thov Vajtswv pab kom cov pawg ntseeg, cov ntseeg nyob rau thaj tsam ntawd kom Vajtswv txib ib tug tib neeg twg mus qhia tus tib neeg ntawd uas yog koj ib tug uas koj paub ntawd ntag. Lees txim rau Vajtswv, thov Vajtswv coj koj hnub no mus lawm yav tom ntej. Vajtswv uas yog peb Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, koj hlub peb kawg li. Koj hlub peb, koj tso koj Leej Tub Tswv Yexus los rau lub ntiaj teb ntawm no. Koj hlub peb, koj thiaj li txib missionary tuaj mus rau peb lub teb chaws. Koj hlub peb, koj thiaj li xa cov evangelist tuaj mus rau tom peb zos, tuaj ntsib tau kuv, tuaj ntsib tau peb tsev tib neeg, es qhia peb hais tias koj hlub peb heev. Koj tsis xav rau txim rau peb los ntawm txoj kev txhaum, tab sis koj txaus siab muab koj tus tub no los mus theej peb sawv daws txhua tus lub txhoj, peb sawv daws thiaj muaj nyob rau ntawm no. Vajtswv, peb ua koj tsaug. Thov koj foom koob hmoov rau koj txoj lus hnub no. Thov koj ntsoov peb cov ntseeg sawv daws txhua tus lub siab, kom hnub no peb tsis zoo li qub tag los lawm, peb lub siab tsis zoo li lub siab qub tag los lawm. Hnub no peb muaj zog, peb lub zog khov kho uas yuav ua koj tus pov thawj tim khawv. Peb nco koj tshav ntuj, peb nco koj txiaj ntsim, peb ua koj tsaug uas koj hlub peb, peb ua koj tsaug uas koj cawm peb, peb ua koj tsaug koj txoj lus hnub no Vajtswv. Muab peb sawv daws txhua tus fij rau koj. Koj zam peb sawv daws tej kev txog kev txhaum uas peb tau muaj tau ua tau hais tau xav, peb txoj kev txhaum uas peb los ntseeg koj tas no peb yeej tsis quav ntsej txog yuav ua tes hauj lwm uas koj tso tseg rau peb ua. Thov koj zam txim rau peb. Thov koj coj peb sawv daws rov qab tuaj pe hawm koj. Thov koj pab kom lwm lub as thiv, txog lwm lub as thiv peb muaj coob leej ntau tus ntawm no, kom peb ua tau pov thawj rau ib ob tug tib neeg sab nraud, pib ua mus ntag, es peb yuav nthuav dav zuj zus mus. Peb ua koj tsaug. Peb tuav Tswv Yexus lub npe ua koj tsaug thiab thov koj. Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua tus.